Yesu ndi ndani kwa iwe ndi ine? Yesu Kristo ni mpulumutsi, nchembe ndi njira kutika pamodzi ndi Mulungu. Iye ni thandizo la ife kuona ufulu pamodzi ndi Mulungu Atate. Yesu Kristo ni munthu wa yekhayekha pano pa dziko. Makhalidwe yake yozizwika ni palije munthu ngati iye pano panchi. Nyengo zake zinali za mitundu iwiri, nyengo zosati Kristo ni nyengo za Kristo. Icho ni chinthu chachikulu kwa iwe ndi ine kumzindikira Yesu. Kumzindikira Yesu ifunika kuyamba chilangano choyamba. Nampho Mulungu anakonja Adamu ndi Eva adachita ichi akhale pamodzi ndi Mulungu. Anampachira chinthu pamodzi ni paziko vapa pathupi ndi pa mzimu ndi kukhala naye pafupi ndi Mulungu. Nampho munthu Adamu adalakwa ni kupereka akhale ndi Mulungu pamodzi chifukwa cha volakwa vyake vidalakwa ni utenda wa makate. Ziko lidapata mazunjo pavolakwa vathu. Mulungu sadakhoza kukhala ni munthu uyo sanafuna kuchata malamulo yake. Nafika mu munthu wakuita pakutika pamodzi ni Mulungu ngati nchembe, nchembe yoyela ngati umo Mulungu ni woyela. Yesu Kristo mwana wa yokhayokha wa Mulungu ndiye anali nchembe. Anaja pa dziko lino anakhala ndi ife wanthu wolakwa ndi wamakate yathu wolakwa ndi wakate. Pambuyo anachocha umoyo wake ngati nchembe kuchocha wolakwa wathu makate ndi kuchocha umoyo wake chifuko cha umoyo wako ni waine. Yapa pali uzene ufunika kujiwa lero volakwa vako ni vanga ndo ivo vizilipecha kukhala ni pamodzi ni Mulungu Atate wathu. Nampo pano pali nkhani zabwino zosangalalitsa za Yesu. Nchembe yake idamsangalalitsa Yehova Mulungu. Mwazi wake Yesu Kristo ndicho chachocha volakwa vathu ni kukhala kumainja siku zitatu. Anazuka kuchoka kwa kufa. Kwa icho iye ndiye Mulungu. Kwa icho Yesu Kristo ni mpulumutsi, nchembe ni njira ya kuika pamodzi ni Mulungu Atate. Iye ndiyo thandizo la ife kuona ufumu wa kumwamba pamodzi ni Mulungu. Nikuyamikani imwe nyonche mpenya momvetsera lero mukafuna kujiwa. Nkhani za uyu wamuna Yesu. Endekelani kutoveti yathu ionekana yapo panshi. Mulungu akukwezeni. Amen.